Bien, nou repran. Nou'nn fini avek data processor. Nou a kontigne, Onorab Hoareau. Next point. Mersi, Mr Chair. Nou lor aprezan paz 7, dernie paragraf, dan definision traffic data. Katriem laliny, after the word "indicating", nou insert "the". Apre, ena enn ti space, after the word "duration", ena enn space ki nou bizin delete lor son laliny swivan. Nou al aprezan lor clause 3, lor trwaziem laliny, after the word "part of", nou retir "the", nou met "a filling system". Sorry, filing system. Filing system, wi. Yeah, filing system. Nou al aprezan lor paz 8. Paz 8, clause 6, 1 (f). Instead of the word "perform", i vinn "performing". Nou al lor paz 9. 6, 1, 6 (d), sorry, 6 (d), paz 9. (a), i lir koumsa, "issue and adopt", nou retir "the", nou kontigne avek "rules of procedures", nou retir "of the Commission", i kontigne "to allow it to exercise", ainsi de suite, ziska ler i fini. Nou al lor (f), subsection (f), "promote public awareness, including", nou retir "of". Apre i kontigne parey sipoze. Wi, ok, enn moman, Onorab Pillay, wi. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mo pa le gagn problem avek personn, akoz i paret ena dimoun pa kontan nou koze isi dan Lasanble, me nou bizin fer li. Anba sa clause investigations and audits, ok, ozordi Information Commission i ena en drwa de regar an se ki konsern linformasion ki tou budget dependent entities i donnen. Sa pe osi donn li en pouvwar an se ki konsern bann private entities, without any safeguards in place. There's no appeals procedure, there's no break in between. Zis sa komisyon i ena sa pouvwar dan toulede regar. An se ki konsern bann antite piblik, dan son rol koman Information Commission, e an se ki konsern bann antite prive, dan son rol koman regilater data, basically la. Mon problem, Mr Chairman, si ou permet sa, ok, i dir, "Who has the powers of investigation, audit, complaints by the data subject in relation to offences under this Act." I very wide powers, Mr Chairman. Very wide. Mo pa kapab propoz enn lamannman in good faith because mo pa kone what is the intent pou donn sa pouvwar dan sa fason. Pran par exanp enn labank, ou dir mwa pou dir i normal pou Information Commission al fer sa, be dan tou pei ki nou kone, bann zirisdiksion, bann linformasion banker, bann linformasion ki gagn garde de fason serye. So, si ou permet sa kestion, mo ti a kontan gagn enn klarifikasion. Pa pe fer question time, me selman inn toultan pratik Lasanble, sirtou siziem Lasanble, kot nou ti fini 10 er diswar lor bann lalwa, sa letan pou demann kestion. Bon, wi, nou pou respekte drwa manm gagn lexplikasion. Mwa, mo sel pwin, sa i enn Bill 50 paz. Nou zis pa kapav antre dan en deba, what's good. Si napa en lamannman, nou bizin aksepte lexplikasion ki donnen e nou kapav move on. Panel, zot kapav adres sa pwin? Vis Prezidan, wi. Wi, Msye Chairman, mersi. Mo le zis dir pou dir nou santi pou dir lafason inn gagn drafte la, as amended, i fer li boukou pli bien e i permet li egzers son fonksion anba lalwa. Se tou. Mersi. Ok, nou a kontigne, Onorab Hoareau. Mersi, Mr Chair. Mr Chair. Indik mwa kot ou'nn arive, silvouple, akoz mo krwar mo'nn perdi. Nou lor F. F, ok. Lor paz 9, yes, 9, subsection F. Sizesyon se pou tir sa mo "of" lor premie laliny after "including", e ena enn comment ki'nn gagn mete, si pou met "to", si zot dakor pou met "to", oubien si zot dakor zis pou tir li net. Mersi. Two or towards. Me ou permet mwa enn kestion selman, sorry. Taler ou ti fer enn pwin lor children, e la mo war children dan sa paragraf. Eski ou pwin ankor valid? I ankor valid, i ankor valid, wi. Mo sizere ki nou tir sa mo children e nou ekrir li minors. Panel li dakor? Ok. So, yes. Nou pou met "to" avan oubien nou pa pou mete? Panel, li enterese? VP. Nou ok, Mr Chair. Ok, so nou ok avek sa mo "to minors", en? All right, thank you. Nou ava aprezan al lor Onorab Georges, yeah, ou ti ankor la? Yes, mersi, Mr Chair. Mr Chair, mo pe kalkile, taler ti ena zis children e minors, ti bien avek minors and the youth. Eski nou pa fer enn ti kontradiksion la? Children and the youth, mo konpran, akoz li enn fraz, me minors and the youth, si nou met minors, kekfwa nou devret tir and the youth, e zis met including minors of the risks, et cetera. Zot konpran? Mersi. Onorab Andre. Mersi, Mr Chair. Mwa osi mo'nn fer sa obzervasion. Mwa, mo krwar ki, par lefe, dan sa kontex, children and the youth i korek, akoz se sa mo mazinen, VP koriz mwa si mo mal, mo mazinen se sa ki zot pe target, sete pou fer sir ki zanfan avek bann zenn i gagn konsidere la. So, mo mazinen, si nou kit li, sorry, including children and the youth on risk, mo krwar li ase bien, mersi. Ok, panel. Ok, sorry si mo'nn diverge enn tigit. Mr Chair, mo krwar pou dir youth, minors i pou bann ki pa anba 18 an, me selman youth i kapav anything, kantmem par lao 18 an osi i kapav youth. So, i fer parfetman sans pou nou kit youth osi la. No, well, be pwin Onorab Andre se ki children and youth. Anyway, let me say, mo pa krwar i tro sanz sans lalwa, i capture kisa ki ou anvi lalwa i capture. Panel ena okenn preferans? VP. Mr Chair, mo gagn gide pou dir sa ki Onorab Georges inn sizere, posib i fer sans, nou kapav met promote public awareness, including minors and the youth, on the risks, rules, safeguards, et cetera. Koumsi a kouver minors, a kouver bann marmay pli zenn, prezan youth, i kouver zanfan, me selman i kapav enn marmay ki par lao 18 an tou. Ok. Onorab Hoareau, ou kontigne propoz sa. Ok, panel. Yes, let's move on. Prezan nou ava al lor paz 10, Mr Chair. Mr Chair, lor paz 10, so, i pou lir koumsa: issue on the Commission's own initiative or on requests, opinions to the National Assembly or the government, prezan nou pe retir other institutions and bodies, nou kontigne avek on any issue related to the protection of personal data. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, Lasanble Nasional li enn antite otonom. Mo ti a kontan konpran ki sa bann lopinion ki nou pe koz lor la, ki pou gagn issue to the National Assembly. Akoz fodre pa ki nou regard zis sa dan en konteks teknik. Nou bizin regard li osi dan en konteks gouvernans pei. E sa ki bann desizyon ki nou fer la pou demin afekte sa lot Lasanble Nasional ki vini. So, kwa ki egzakteman pe gagn fer, akoz ou bizin mazinen la, sa lalwa la, sa komisyon la, i gagn forme par Lexekitiv, i enn brans Lexekitiv. So, kwa ki pou vinn ofer Lasanble Nasional lopinion lor la, an se ki konsern protection of personal data? Yep, okay. Should not the Assembly be seeking for the protection of personal data limem li, rather than nou rely lor gouvernman? Panel, i le adrese? Yes, VP. Msye Chair, sa i enn provizion ki nou'nn trouve dan bann lezot lezislasyon e nou'nn plas li, biensir, nou servi National Assembly olie Parlman pou lezot landrwa. Me selman nou krwar i permet komisyon sinpleman vinn prezant bann opsyon avek Lasanble Nasional an se ki konsern proteksion personal data. Nou pa war nanye ki extraordiner ladan. Mersi. Wi, Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Mo war enn issue, mwa. Akoz komisyon napa okenn drwa de regar pou li vinn donn Lasanble Nasional sa lopinion. I kapav donn okenn brans dan Lexekitiv, or parey ou'nn donn li bann lezot antite. Samem mo ti pe koz lor sa wide scope ki zot pe donn li. But notwithstanding, akoz ou pa inkli zidisier la? Akoz ou pa inkli pou dir issue on the Commission's own initiative or on request opinions to the National Assembly, the judiciary or the government? Akoz ki nou bizin mansionn Lasanble Nasional si napa enn lintansion par deryer fer sa? Akoz zidisier pa gagn nonm li? Thank you. Onorab Georges, ti le Mr Chair, mersi. Mo ti anvi zis kekfwa sey explike. Mo pa oule reponn why not judiciary, why not XYZ. Me i posib ki Information Commission i ava, lor son prop linisiativ, pa neseserman akoz nou demann li, me i kapav anvoy enn opinion kot nou pou dir, nou propoze ki lafason ki zot gard zot data i gagn fer dan tel ou tel fason. Napa nanye ki anpes zot fer sa. We are autonomous, ti ava up to nou pou deside si nou pou swiv or not. Me nou pa kapav anpes dimoun ofer nou enn advice oubien enn opinion. Mo konpran ki National Assembly ek gouvernman, i pa kouver trwaziem brans, kekfwa sa ti ava swetab. E ankor enn fwa, mo retourn an aryer, sa Bill i devan nou depi enn bon pe letan, e napa okenn amannman ki'nn gagn propoze. E sa ti ava enn amannman, si ti'nn gagn propoze, ki nou ti a kapav konsidere pou amelior sa Bill. Mersi. Mersi, wi. Me, wi. Vi ki napa enn amannman, nou pou bizin zis move on. Ankor lor mem pwin, Onorab Pillay? Mersi, Mr Chairman. Mo war li drol ki ou koman Speaker Lasanble, ou pa pe war sa enn pwin konsern. Ki mannyer sa pe gagn nonme la, sa lalwa mannyer inn design, si ou retourn dan so bann clause anler, i pe donn sa komisyon mem pouvwar pou vinn fer linvestigasion dan Lasanble Nasional, an se ki, yes, me i dan lalwa sa, ou'nn dir dan lalwa. Ou'nn donn li wide investigative powers. And then you go further down e kalifie ki kapav donn lopinion. Why not include the judiciary? Ok, les mwa reponn. Mo reponn. Mr Chairman, be les mwa, koumsi paret mwa pou dir, wi, Onorab Georges ena drwa koze. Bomatin, li dir ek mwa kouma, non, Onorab, li ki an mazorite, fer sa ki anvi. You going on about a point. Premierman, ou'nn lev rol Speaker ladan. Mwa, mo le dir koman Speaker, mo pa war move lintansion ladan, mo pa war ki sa i infringe lor lindepandans Lasanble. Lasanble i gagn lopinion, i kapav rezete, i kapav aksepte, i kapav fer sa ki i le, i pa infringe lor son soz. Mwa, sa, la i mo lopinion koman Speaker. Me Bill i devan manm e zot kapab soz lor la. Selman, mo retourn lor mo pwin, Onorab. Si inn napa en amannman, nou pa pou kapab kontigne debate the pros and cons lor sak clause, akoz i zis pa dan nou prosedir pou kapab fer sa. Ale, fer ou dernie pwin. Mo krwar mo bizin demann ou, koumsi kwa ki mazorite i anvi ek nou? Kwa ki anvi avek nou? Akoz bomatin, inn dir ek nou koumsa pou dir, zot napa nanye pou dir, nou mosion pou pase, e zot napa nanye pou dir, e ou'nn dakor. La apremidi ou dir mwa, mo sipoze propoze lamannman. Mo napa sa lexplikasion teknik ki'nn gagn ofer avek bann komite ki'nn meet avek sa bann antite. Sel landrwa ki nou kapab kestionn gouvernman, se la. E sa ti gagn fer dan siziem Lasanble, ti gagn fer lengthily par Vis-Prezidan ki ti manm Lasanble sa letan, ki pe sakouy so latet, ti gagn fer par Onorab Georges sa letan. Ki mannyer ozordi nou pa kapav fer? So, ok, I rest my case, fer mannyer zot anvi, me selman nou pou still demann kestion. Mo pa pou reponn ou lor ki mazorite i anvi avek ou, mo pou reponn ou ki mwa mo anvi avek ou. E sa, se ki sa Bill i gagn klarifie pou permet manm vot avek leker kler, lespri kler lor la. Savedir, si ena en kestion ki pe demann lexplikasion, panel i a explike. Me selman sa Bill i la, nou bizin pran li mannyer i ete la, kot napa en amannman, nou pa pou debat the pros and cons of changing it. Mersi. Mersi. Mo pare pou kontigne, Onorab Hoareau. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, aprezan lor paz 10, nou ankor lor paz 10. Nou bouz lor subsection I. Ok. Subsection I, trwaziem laliny, nou pe retir his or her, nou pe ranplas li. Sorry, K. L, L ou lor la la. L. Wi. Oh my God, it's been an afternoon. Wi, nou lor L. Nou pe tir his or her, nou pe ranplas li par its. Nou bouz lor 7(1). 7(1), i pou lir koumsa, "The Commission has the powers of investigation and audit for complaints received," nou pe retir by, nou pe met from a data subject in relation to offences, et cetera. Nou pe note osi ki i ena sa mo data subject ki interchangeable avek sa mo person, so nou ti ava kontan apresie en consistency lor kote panel, si zot pou servi data subject dan sa ka, oubien si zot pou servi person. Ou le lopinion panel? Yes, VP. Msye Chair, nou napa problem pou sanz li pou vinn, "The Commission has the powers of investigation and audit for complaints received from a person in relation to offences under this Act." Ok, mersi. Nou aprezan lor sub 4. Apre 3, i vinn 4 la, anba, before the word "for the purposes". Prezan nou retir sa for ki ti'n gagn mete after the paragraph, after this paragraph 4, actually. Ok, yes, Onorab Georges. Yeah, Mr Chair, mersi. Zis avan nou al lor 4, mo ti pe get 7(3), ki dir, "In the performance of the duties under this section, the designated officers shall have the authority of a law enforcement officer." Si zot kapav klarifie avek nou enn tipe, ki zot pe mean par en law enforcement agent, ki zot pe mean par en law enforcement agent, akoz nou war serten bann lorganizasion ki ozordi, par exanp, ACCS, kot zot gagn pouvwar law enforcement, e ki zot, Ki pouvwar, ki sa pouvwar pou posibleman kapav fer zot fer anba sa lalwa? Mersi. Mersi. Panel, i ena enn lexplikasion? VP, yes. Msye Chair, sa ki mo konpran avek bann zofisie legal, se ki sa pouvwar, en law enforcement agent, i donn li en pouvwar legal pou antre e pou fer sa search e pou rod sa linformasion. So, it's the same power ki en law enforcement agent pou ena. Mr Chair, yes, pou mwa sa i very broad, akoz eski par exanp i pou ena power of arrest pou kapav aret dimoun, akoz ler nou dir enforcement agent, very broad, eski sa dimoun pou kapav al aret en zofisie, par exanp, dan en landrwa prive, si ena serten infringement ki zot santi inn kapav pase? So, pou mwa, enforcement agent i very broad. Petet nou kapav specify exakteman kwa ki sa dimoun i kapav al fer. Akoz demin, i kapav ena serten labi kot drwa individi gagn viole. Mersi. Vis Prezidan. Msye Chair, mwa sa ki mo konpran, se ki sa pouvwar i kapav gagn delegated li. So, par exanp, si, dizon, zot santi pou dir zot pa pe gagn akse pou fer sa travay ki zot bezwin dan zot fonksion, akoz zot ena sa pouvwar law enforcement, zot kapav amenn en zofisie lapolis avek zot to have that power. Se tou, i pe zis donn zot sa pouvwar legal. Yes, Onorab Pillay. Mersi, Mr Chair. Therein lies the problem. Si ti sa ki nou ti le dir, akoz nou pa ti kalifie sa? Par exanp, si nou ti pe koz zis letan i pe fer search, ou ti ava dir in relation to a search. Be ou'nn dir li son duties under this section, which include search, bann search and search, which includes seizure. Akoz en law enforcement officer ki antre dan en landrwa, ena inquiry powers li. Ena power of entry, ena pouvwar pou fer search, ena pouvwar pou fer seizure, ena pouvwar to detain. So, ki kantite pouvwar ki nou pe donn li? E CCS, nou ti bizin ti travay avan nou ariv lor sa dernie bout pou donn zot bann law enforcement powers. La, zis enn sel kou nou pe vini, nou pe donn sa enn, without serten kalifikasion. So, nou ti a kontan klarifie. Sorry. Yeah, Onorab Georges. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mo konpran kestion e mo ti a kontan ofer enn repons. Ou war, si nou regard bien sa clause 7(3), i limit li in the performance of the duties under this section. Designated officers, donk zot bizin pe fer enn duty anba sa seksion. Zot pa kapav al anba sa seksion. Zot bizin, e sa seksion, zot komision i ena bann pouvwar investigasion ek lodit, se tou. Baze lor bann konplint. Alor, i very restricted, zot pa kapav al pli lwin. E anba sa powers of investigation and audit, ki se sel power ki zot ena, zot napa okenn lezot power. Se pou sa rezon ki 7(3) i servi sa mo authority. Alor, zot napa enn power of arrest. Sa i ti ava dir, akoz ou napa enn authority of arrest, ou ena enn power of arrest. Zot napa sa bann pouvwar, zot ena zis serten lotorite ki enn law enforcement agent, which is basically enn lot mo pou enn police officer, ki i ti ava ena, setadir kestione, antre, pran dokiman, parey nou vwar enpe pli tar dan sa Bill, se sa bann power ki pou ena. Pandan ki mo la, mo ti a kontan, avek ou permision, move a simple amendment pou tir sa comma apre designated officers dan sa deziem laliny, Mr Speaker, akoz mo krwar i an tro. Mersi. Yes, lor deziem pwin, mo krwar i sinp, i kler. Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Si sa i leka, si sa i pouvwar ki nou ti le donn sa designated officer, dan sa ka i pou enn zofisie parey Bidze pe prevwar pou ena. Si nou le donn sa zofisie sa pouvwar, akoz nou pa ti pe spesifie ki for the purpose of performing son functions anba sa lalwa, sa zofisie pou ena drwa rode, search? Akoz en law enforcement officer, whether ou sey kalifie li or not, is a law enforcement officer. And as a law enforcement officer, i ena drwa to detain, i ena drwa to seize. Ok, permet mwa, me mo pa anvi antre dan deba, e pa mo rol pou antre dan deba. Me selman mo le zis repet sa pwin. The section is called Investigations and Audits. E sa paragraf 3, i dir, "In the performance of the duties under this section." So, mo pa war akoz nou pe al dan arrest, mo met sa la, mo pa kone, i vreman panel ki devre pe adres sa. So, panel, ena okenn komanter from lezot par? Sorry? Mister Chairman, biento dan sa pei, tou antite pou ena pouvwar aret dimoun. Mannyer pou ete biento la, tou antite pou ena pouvwar aret dimoun. La ou koumans la, ou pe donn li pouvwar. Biento sa pou vinn, sa enn la, biento pou vinn enn lot antite ki pou ena enn lot kalite pouvwar anplis. Pou vinn Information Police. Ou konpran? Non. Ok. Ok. Order, please. Ale. Bon, bon, nou aret la. Onorab Andre. Mersi, Mister Chair. Mister Chair, letan mo pe get clause 7, parey inn gagn dir, mo krwar i fer zistis e i explike ki bann kiksoz ki kapab gagn fer. So, okenn kiksoz andeor sa, mo sir ki si i arive, e en avoka pou kapab dir, pou dir ou'nn al andeor limit ki seksyon 7 i donn ou. So, mo krwar seksyon 7 i kler e i explike kwa ki bizin gagn fer. So, mo krwar nou kapab bouze pou nou avanse. Mersi. Well, mwa osi mo krwar sa. Si nou kapab avanse. Mersi, Mister Chair. Even ler ou pe lir clause sub 4 osi explike. Nou ava kontigne avek 5E aprezan lor paz 11. Avan sa non, nou al 5C. Lor premie laliny, 5C, inspect equipment, systems or a place. Nou include the word "a". Apre nou al lor E. Nou retir sa mo "order" lor komansman, nou kontigne avek compel the attendance of a person, apre nou tir "to attend". Apre i kontigne parey inn ekrir. F, swivan, nou retir sa mo "order" lor komansman, li osi. E 6, clause 6, i lir koumsa, "A person on", vedir nou include sa mo "on", "whom an order has been served under this section shall comply with the order in the time given therein." Al aprezan lor paz 12, 9, i gagn retire, so, inn gagn retire la, nou pou bizin remet li akoz i vinn the next section, apre subsection. Yes, i vinn 9, apre i vinn 10, 11, ainsi de suite. So, i pou lir koumsa, 9, "Where the Commission is unable to facilitate within a reasonable time", nou retir sa mo "for", i kontigne, "the amicable resolution of the complaint by the parties concerned", nou retir "of the complaint", comma, "the Commission shall make a decision in relation to the complaint and notify in writing the person who made the complaint of its decision." Full stop. Nou fini li la. Stop la. E nou retir. Anou, yeah, enn tipe konplike sa sanzman. Panel? No comment? Ok. Ok, nou al lo 10 aprezan. The Commission shall plan preemptive audits. I retir sa mo, sa de mo, to address, e nou include of data. 11, i vinn apre. If, nou retir the, an investigation, savedir nou include the word an investigation, e i kontigne parey inn gagn ekri. Nou al lo 8(2) aprezan, 8(2)(a). I lir koumsa, contain a statement of the provision of this Act that has been, is being, or is likely to be or to contravene. To have been contravened, sorry, to have been contravened. Ok? Nou al aprezan lo paz 13, D, lo komansman, paz 13. Pou lir koumsa, state that a right of appeal against the enforcement notice is available under section 13, and if such appeal is brought, such measure, nou'nn tir sa mo step, nou'nn sanz li avek sa mo measure, need not to be taken, apre i kontigne. Apre nou al lo Hold on enn ti moman, Onorab Pillay. Koriz mwa si mo mal, Mr Chairman, panel, appeal i gagn fer avek Lakour Siprem. Right? So, ler appeal in gagn fer avek Lakour Siprem, prenon kont ki ou annan en aggrieved party la, e ou le donn li en larepons. Ou pa kapav pran bann mezir pou donn li en larepons until the appeal has been disposed of par Lakour Siprem. How do you know the time frame pou sa arive? I mean, ou napa kontrol lor Lakour Siprem, so how long ki sa dimoun pou espere pou li gagn en redress si ena en appeal? Indefinitely? Panel, ena enn remark? Onorab Georges? Mwa, mo ena enn sizestion, Mr Chair, mersi. E sa, se exakteman sa ki arive dan lakour, ler i annan sa ki nou apel en stay, i dir, "until the final determination of the matter." Alor, i sinp, ou konnen ki, tan ki, until the final determination of the appeal, ou konnen ki tan ki the appeal has not been determined fully, the measure is suspended. Mersi. Yes, Onorab Pillay. Mon pa le leb sa pwin, be i ena enn kes ankour konsernan Cable and Wireless avek bann former employees. E sub judice, mon pou pa al ladan. But this has been going on and on and on and on. Ti ena enn stay of execution dernie, mon pa al dan detay sa kes, me selman it's going on and on and on and on. Now, ou pe dir mwa pou dir sa lalwa, son determinasion, baze lor sa ki VP inn dir, se ki pou fer ki petet, par exanp, mwa enn data subject, mo aggrieved, mo vinn kot ou, ou pe pran aksion avek enn data controller, mo pa gagn redress, right? Now, data controller i vire, i dir ou non, mo le appeal. Ou dir li al appeal avek Supreme Court. Mwa, mo pe espere pou mo gagn en sa. The question is, se ki savedir ou napa okenn kontrol lor pou donn mwa redress ou. Se Lakour Siprem ki ena kontrol ultimate lor si mo pou gagn en remedy oubien non. Se sa mo konsern ki mo pe souleve la. Akoz lalwa dan son antierte, i pe rod enn fason pou rezoud problem pou mwa, enn data subject ki aggrieved, ouswa mem enn data controller ki ena enn problem. I pe rod enn solision pou sa individi. Me lefe ki la, sa i res dan lame Lakour Siprem. So, eski napa, vedir napa okenn time frame within which enn problem i kapav gagn rezoud, excepte time frame ki Lakour i pran, letan ki Lakour i pran pou li desid lor sa appeal. So, ok, i fer lalwa vinn redundant, Mr Speaker. Sorry, mo ena Onorab Andre, inn lev lame depi avan. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, se samem sa ki, letan monn ekoute, nou toultan dir pou dir, anou pa bizin donn enn lalwa tou ledan pou li morde. E se sa ki mo vwar i pe fer, i pe dir, Ok, si sa dimoun i feel aggrieved by sa lord, li ena drwa al fer en appeal. Alors, en lalwa pa kapav met restriksion lor the appellate court, lor ki kantite letan li bizin fer pou li ekout sa appeal. Li kapav ena diferan rezon akoz son appeal li ale. E mwa, letan mo pe get la, mo war li bien, akoz inn donn sa opsion. E pa neseserman sa dimoun pou al appeal. Li pa neseserman, selman inn dir ou si ena en appeal, sa desizion pa kapav gagn aplike akoz ena en appeal ki devan lakour. So, mo parler, Mr Chair, mo war nou pe, e lalwa i kler, so nou pa pe sey solve sa lalwa, me nou pe rode kantite letan i pran la. So, mo war nou pe, pou insi dir, gaspiy letan la, pou nou pa pas lor lalwa e fer sa travay ki nou ena pou nou fer. Mersi. Thank you. Panel pankor adres sa, mo pa kone si zot anvi. Anyway, mwa pou mwa, there is a statement there. To me, the statement is clear. Ki pe soz la. Si ena enn nesesite pou sanz li, sa mo pa kone. Be i dir, pending the termination or withdrawal. Onorab Pillay, nou a fer dernie pwin. Mersi, Mr Chairman. Chairman, nou fer enn lalwa ki nou dir pe protez sa dimoun ki donn son linformasion, sa antite oubien sa individi pou manage. Right? Sa dimoun, i vire, i viol mo linformasion. I fer whatever i'n fer avek. Mo vinn kot sa komisyon, mo konplent. Komisyon, i fer enn lord pou ki sa dimoun, i fer kiksoz, i redress. Meton sa dimoun i gagn war inn kas lalwa e bizin pey enn fine oubien dedomazman, et cetera. Whatever ki bizin arive, komisyon i dir, be ok, be sa dimoun vre inn fer infringement, alor li sipoze pran tel mezir. Ok? Now, komisyon pran son peryod ki pou li, li. 2 semenn, 3 semenn, inn pran son peryod li. Mon pwin se ki tou aksion ki antite gouvernman i pran, i bizin gagn pran within a reasonable time frame. Mo largiman ki mo pe fer avek ou, mo konpran ou largiman, me si ou lir seksyon 13 dan sa lalwa, where it goes on the right of appeal, i dir kouma, "Any person aggrieved by a decision, order or notice of the Commission in this Act may within 21 working days from the date when the decision or order or notice is made known to that person appeal to the Supreme Court." Prezan lakour avek son timetable ki bizi, mo'nn appeal mwa. Sa dimoun inn ale inn appeal li. Mwa mo pe esper ou donn mwa solision. So, basically, lalwa pa kapav provide mwa ek solision. Kestion se akoz nou ti napa en appellate process within sa lalwa avan ou al kot Supreme Court? Parey lezot lalwa i ena. Panel, okenn komanter? VP? Msye Chair, sel kiksoz ki mo kapav dir se sa bann kalite issues, i devret bann issues ki devret gagn diskite, en amannman i gagn amenn, e nou pa spend letan dan committee stage pe diskit sa. Parski mo pa krwar Standing Orders anba 70 ek 71 Standing Orders i demann okenn sa kalite kestione. Parski it's been committed e ou pa kapav diskit merit zeneral oubien prensip sa Bill, apart sa bann detay ek bann small amendments. So, mo vwar li koumsa mwa. E si i pa'nn gagn kestione avan, i pa sa pwin ki prezan nou pou al diskit bout par bout e demann bann kestion ki ena en natir en lamannman mazer. Mo pe zis swiv Standing Orders 70, 71. Mersi. Bon, ok, vi ki sa seksion son wording i ase kler, mo krwar nou kapav move on. Onorab Hoareau, next. Mersi, Mr Chair. Nou next one in line se subsection 5, kot nou pou tir "Where the Commission considers that any provision of the enforcement notice may not be complied with to ensure compliance with the Act." Nou tir sa konpletman e nou koumans sa fraz avek en capital T, pou nou dir "The Commission may", apre i kontigne. Nou al lor 8 aprezan. 8, inn met, "In addition, the Commission shall have the power to", e query se ki, si nou konsider akoz i pa lir tro bien la, si nou konsider "in addition to the penalties in subsection 7", apre nou kontigne avek "the Commission shall have the powers to". So, si zot agree avek sa, mo krwar i ava ok. Ok. Onorab Georges, wi. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, mon pe zis regard, sa se propozision legal adviser. Me Msye Louis inn reponn sa an dizan, "In addition to the powers of the Commission." So, mo pa kone lekel ki nou pe al avek la. Si propozision Msye Louis, oubien si propozision the legal adviser. Legal adviser, i pe restrict li to 7, tandis ki Msye Louis, i pe extend li to the powers of the Commission. So, swa i pou vinn "in addition to the penalties in sub 7" or "in addition to its other powers under this Act, the Commission shall have the power to". It's got to be one or the other. Mersi. Oh, no. Sorry. Onorab Andre inn lev lame, wi. Mo sizere, Mr Chair, ki nou pran propozision ki Msye Louis inn mete, akoz nou pe zis dir an adision avek tou bann lezot pouvwar ki ena anba the Act. Mersi. Panel ena lopinion? So, mo kapav zis poz en kestion touzour. Mo war dan sizesion Msye Louis, i met "to the powers of the Commission", ou pe propoz "in addition to its other powers". Eski monn gagn sa kler? "In addition to its other powers, the Commission", koumsa, ok? Sa ki ou'nn propoze. This is the final proposition. Manm panel? Ok, good. Ale, Onorab Hoareau. Mersi, nou move on to page 14. 9(3). E la i lir koumsa: "The court may, on application by the Commission, extend 90-day period." Nou retir sa mo "for", nou insert "by". Alor, paz 15 aprezan. Clause 12(1)(c). Nou retir "bring infringement of this Act to the attention of the judicial authorities and where appropriate to". Nou retir sa e nou koumans avek "commence". Apre mo realize ki monn mank "a" par lao, kot i dir, "keep international records and publicize". "Publicize" ti'nn ekrir avek Z, nou pe retir sa Z, nou pe met enn S dan son plas. Ok, napa kestion lor la. Nou al lor paz 16 aprezan. Ok, anba right of appeal, 13. "Any person aggrieved by a decision", sa i vinn comma, "order or notice". Inn gagn mete, apre i kontigne, "of the Commission under this Act may, within 21 working days from the date when the decision, order or notice", ankor, i gagn remete la, "is made known to the person, appeal to the Supreme Court". Ok, Supreme Court. Court i gagn capital C. Sorry. Capital S pou Supreme osi. Apre nou tir sa S dan bout, napa courts. Supreme Courts, nou ena Supreme Court. Mon pa kone si ou pas lor enn ti pwin apre decision. When the decision, eski pa bizin comma la? Comma, decision, comma, order or notice. Sorry, check sa, Onorab Andre. Mr Chair, mo komanter i pa lor sa size, so mo a les sa size fini pase, apre mo a tous lor la, oubien ou le mo tous lor sa ki... Non, si Onorab Hoareau i pare pou zis, ou krwar i bizin comma la? Yes, ok. Yeah, ok. Onorab Andre, ou... Yes, Mr Chair, en comma i vinn apre decision. Thank you. Nou al lor 14. Non, non, hold on enn ti kou. Onorab Andre ti pe al lev enn pwin. Ok. Wi, Mr Chair, mo pou zis demann VP pou explik nou, letan nou dir within 21 working days from the date when the decision, order or notice is made known. Is made known. The issue ki mwa, mo ti a prefere ki nou dir served, akoz ou kapav inn delivre sa lor son sekreter, but it's not made known. Apre, i vinn enn largiman ki mo pa ti kone mwa, akoz it was made known 21 zour apre sa 21 zour ki mo sipoze. So, mo prezime si i met served, i ena enn lofis ki sa inn serve lor la, epi i kapav vinn pli anliny avek, ou konsistan avek lalwa mannyer i operate. Thank you. VP, ou le adrese? Mersi, Mr Chair. Nou lintansion i al dan laliny ki Onorab Andre pe propoze, alor nou ok avek sa lamannman ki servi the mo served. Ok. Onorab Pillay? Mersi, Mr Chairman. Chairman, mo pe inquire as to why the amendment is being made to the original provision. Akoz si nou regard seksyon 7, 6, subsection 6 and 7, ok, sa dimoun inn fer en lofans anba sa lalwa. E i pou gagn fine pou sa lofans pou 200 000 roupi. Ok? Now, following, sa i akoz li pa pe attend pou li vinn donn levidans. Me sa attendance i en order li. Now, eski ou pe dir mwa pou dir ler ou donn lord enn dimoun pou attend en hearing sa komisyon, sa dimoun i kapav appeal pou li pa vinn sa hearing? Sa dimoun i kapav appeal pou li pa pey sa fine, mo konpran, sa i fer sans. Tou dimoun pou appeal pou pa pey en fine. Me pou appeal pou li pa vinn hearing tou? Akoz ki mannyer ou'nn fer decision, order or notice. Ok? E nou, nou'nn sanz order pou fer li vinn compel the attendance of a person ki ti lintansion lalwa avan. Ou konpran mwa? So, mo pe demann mo lekor, how do you achieve that end by putting order or notice? I ti ava meyer pou gard li zis desizion ki sa komisyon i pran. Rather, ou al dan sa direksion. Otherwise, pran li koumsa, Mr Chairman. Konbien Seselwa ou krwar pou gagn en kes kont Airtel? Ler li vinn kot komisyon, inn konplent ki Airtel inn fer en data infringement, e Airtel pou al fer en appeal ankour. I mean, no, no, let's be realistic about where we live. Mersi. Panel, ena okenn komanter? Eskiz mwa, panel, mo pankor tann nanye. Onorab Loze ti lev so lame. Wi, lor sa pwin. Mr Speaker, letan mo'nn vwar sa zafer 21 days pou soumet ou rapel la, vedir i ena en issue of time sensitivity pou al lodge ou appeal avek Supreme Court. But by virtue of that fact, konbien dimoun i ena devan lakour ki pe atann en desizion rapel an se moman? E prezan mo pe kalkile, eski lalwa par sa fason ki pe fer, anvoy ou fer ou rapel devan Supreme Court, i pa pe zis met en kaspie devan en dimoun ki gagn en simple matter to resolve with sa data whoever la? Mersi, Mr Speaker. Mersi. Me sa i en issue ase konsekan. Kot nou ete, Onorab Georges, ou ankor lor la? Yes, Mr Chair. Mr Chair, mo ti anvi zis, mo ava reponn Onorab Loze. Supreme Court, i enn, sa ki nou apel en court of universal jurisdiction. E i kapav ekout ninport kwa. Bann lezot lakour, mazistra, et cetera, zot ena enn limited jurisdiction. E zot ziridiksion, i vinn dapre enn lalwa ki donn zot sa ziridiksion. E mo pa krwar ki, akoz i ena enn kantite desizion ki kapav gagn pran la. E si nou regard bann administrative fines, zot 200 000 roupi, et cetera, ki boukou pli o ki konpetans bann lezot ti lakour. Alor, se pou sa rezon ki propozision inn gagn fer pou tir sa mo courts ki ti vast e pa ti spesifie devan ki lakour ti pou ale, e fixe li lor Supreme Court, ki ena enn ziridiksion, enn appellate jurisdiction from tou sort kalite lotorite, Rent Board, tribinal, et cetera, et cetera. Donk, mo krwar Supreme Court i probableman meyer landrwa. As to letan ki enn apel i gagn pran, well, tou bann lakour, malerezman, zot ena zot andikap, zot andikap letan. Pou reponn kestion Lonorab Leader Lopozision, decision, order or notice, i paret mwa ki sa propozision inn gagn fer pou sa lamannman, akoz i ena trwa kalite kiksoz ki komision i kapav fer. I kapav pran enn desizion, i kapav donn enn lord, oubien i kapav notifie enn sertin kiksoz. Se pou sa rezon ki sa trwa mo inn gagn servi. But mem si ti napa order or notice, sa mo desizion ti pou kouver order, notice, any other decision of the Commission. Alor, i pa azout nanye, okontrer, i restrikte li, olie azout li. Donk, i pa ede pou redwir, i pa ede pou, wi, i ede pou redwir lakantite kiksoz ki kapav gagn fer. Vwala, Mr Chair, sa ki mo ti anvi dir. Me selman mo'nn pran laparol akoz, non, mo pran laparol dan 14. Mersi. Ok, now, yes, Onorab Pillay. Mersi, Mr Chairman. Mr Chairman, mo pe demann ou lindilzans pou nou kapav gagn enn larepons ek panel. Ler nou pe get lalwa, everything ki zot fer, bann desizion oubien bann notis ki zot donnen. Ou fer, ou notifie enn dimoun pou compel li pou enn linvestigasion. Mannyer mo pe lir 13 la, mem sa enn dimoun i kapav appeal. Mo pwin ek zot se ki akoz nou pa limit li to enn determinasion zeneral ki sa komisyon inn fer e sa dimoun i appeal sa determinasion zeneral. Ou pe donn sa dimoun loportinite pou appeal tou step ki sa komisyon pou pran. That's my worry ki mannyer nou pe word sa clause. Par exanp, si nou pran seksyon 7(5) e nou get lo E, 5E. Compel the attendance of a person at a specified time and place for the purpose of being examined orally. It's a decision. Is that subject to an appeal? Okay? F. A person order, ti met order la. A person to furnish a statement in writing made under oath. It's another decision. My point, Mr Chairman, is ki I want the law, mem si mo pa kapav anpes li pase, be li pou pase, li pou ena linpak lor dimoun. E si pou ena linpak lor dimoun, li bizin kapav donn enn solision. The way I feel, se ki komisyon pe anmar so lame by subjecting everything ki fer to an appeal. Mo pa kone akoz nou pa pe war sa. Mo pa pe et stick in the mud, but I feel there's an issue pou mwa. Mo ti a konpran si inn fini determine, i dir, Msye Roger Mancienne is guilty of this, and then Msye Roger Mancienne i al appeal. That's my issue. Nou pou ankor tann pwennvi panel, si zot ena enn. Yes, VP? Msye Chair, mwa mo gagn gide boukou par biro Attorney Zeneral, zot dir ek mwa, sa provizion i parey dan boukou lezot lalwa, kot si ou gagn en lord pou aparet, wi, be zot kapav appeal kont en lord. Oh, sorry, sorry, sorry. Selman zot kapav, sa ki mwa mo gagn dir, se sa i permet ki zot kapav appeal kont en lord pou aparet. So panel i ankor tenir avek sa wording. Ena okenn lot komanter? Onorab Georges, ou ankor la? Very briefly, Mr Chair, mo pe regard an aryer pou kone akoz sa trwa mo inn gagn servi. Efektivman, si nou regard clause 7(5), sa se enn lalis orders ki komision i kapav fer. I met to issue an order to A, B, C, D, E, F, G. Si nou regard clause 8, sa se enforcement notice, sa se enn notice. Se pou sa rezon ki sa trwa mo inn gagn servi, decision, order or notice, akoz Komision i azir dan sa trwa fason. Me pou reponn Lonorab Leader Lopozision, it's obvious, ou pou bizin donn enn drwa rapel. Akoz, par exanp, anou pran enn lexanp. Anba 7(5). Anba 7(5)(a), Komision, enn son bann zofisie i vini, i dir avek ou, mo le inspekte ou mo le receipt or inspection oubien dokimantasion. E sa data processor oubien sa data controller pa oule donnen. Ki i pou fer? Akoz i krwar ki i pa merite donnen, akoz i enn linzerans. I pou bizin al devan lakour e dir, mo pa anvi comply ek sa. Prezan lakour va dir li, wi, ou pa comply, oubien lakour va dir li, non, non, ou bizin comply. Se koumsa. E sa i ariv partou. Enn enforcement notice, par exanp, dan Planning Authority, i donn ou enn notis pou ou kraz ou lakaz. Ou fer rapel si ou pa anvi. Akoz si ou pa fer rapel, ou pou kraz ou lakaz. So, tousala se, parey Vis Prezidan dir, nanye pa pe gagn invante la. Tousala i dan tou sa bann lalwa kot i ena enn komision ki kapav issue serten lord ki afekte drwa enn sitwayin dan enn serten fason. Ok. Alor, an repons pou kestion Onorab Pillay, panel i imazine pou dir, this is the intention of the law, to leave it as broad as it is, pou li kapav soz. Nou move on, silvouple. Onorab Hoareau, next point. Mersi, Mr Chair. Mr Chair, nou al lo 14. E 14, deziem laliny, after the word "from", nou retir sa mo, sa de mo, "any other". Apre nou kontigne, "public bodies". Apre nou retir sa trwa mo, "as well as". Nou kontigne avek "natural". Apre, i kontigne parey inn gagn ekri. Nou al lo 15(2)(b). Nou retir sa bout komansman ki dir "processing of personal information". E sa i gagn ranplase, "it is necessary for", ainsi de suite. Nou al lo paz 17, d, subsection d, "processing of personal data" ankor, i gagn retire e sa mo "it" i gagn servi. E ankor, mem zafer, "processing of personal data" i gagn retire, "it" i gagn servi. E answit, lo deziem laliny, after the word "framework", nou insert "in support", nou retir enn s, akoz ti'nn met "supports", "of public interest". Yes, hold on a moment. Onorab Georges, ena komanter? Non, Mr Chair, mersi. Mo napa enn komanter. Mo ti a kontan zis fer enn demann avek ou pou exers ou drwa pou les mwa propoz enn minor amendment to E, 15(2)(e), "it is conducted in the context of public interest". Mo krwar ki ti ava pli bon ena enn "the" la, "context in the public interest", akoz nou, toultan nou koz of the public interest. Alor, mo pe propoz linsersion sa mo. Mersi. Petet zis legal draftsperson ki kapav ena enn lopinion, si akseptab, nou ava aksepte li. Anything else lor sa bann clause ki Onorab Hoareau inn lir? Ok, in that case, we go on, Onorab Hoareau. Mersi, Mr Chair. After F, nou ena G. E G, deziem laliny, nou insert the word "or". Nou delete sa lot G ki ti'n gagn mete just after. E nou al lo subsection 3, kot i dir, "Where consent is required for the processing of personal data, consent shall be obtained in an informed, free and explicit manner, avek en full stop alafin. Nou al lor sub 4, avan dernie laliny, after the word "consent to be given", apre nou retir sa mo "established". Nou al lor 6, the layered approach, nou retir sa mo "referred to under" e nou met "in". 6A aprezan, deziem laliny, after the word "processing", retir "impeding", nou met "or impaired". Al lor paz 18 aprezan. 7, subsection 7. Trwaziem laliny, nou retir sa mo "make an improved", sorry, "make and provide", mo krwar ti'nn ekri. Nou retir sa, nou met "an informed", nou retir "consent", nou met "decision". 8. Hold on. Yes, Onorab Pillay. Mersi, Mr Chair. Nou'nn pas tro vit, mo ti pe swiv sa bann sanzman lor consent. Mo ti le zis met devan panel regarding, par exanp, bann telecom industries, regarding bann data ki zot gagne from a data subject, right? Si en dimoun i withdraw consent ki against en legal requirement ki zot etabli. Ok, dan ki laform sa dimoun pou withdraw so consent? Ou dir pou withdraw so consent, how will that person withdraw so consent? Dan ki form? Eski ou pa'nn spesifie "in such form as can be specified" pou read? Ou basically allow zis sa data subject to withdraw the consent. Well, anfin, panel i kapav donn ou enn lopinion lor ki manier sa i kapav gagn fer, me i pou inpe konplike pou nou sey tamper avek sa wording la. Panel? Yeah. Zeneralman, sa data controller ki bizin met sa mekanizm an plas pou enn dimoun donn consent, be osi tou kan manier i withdraw son consent. Ou pa kapav preskri tou posibilite ki existe upfront. Koz ena diferan. Akoz ou pa ti dir the data controller shall provide the data subjects with the means or the opportunity to withdraw their consent for data processing at any time should they choose to do so. Anler ou'nn dir li, fer tou fason pou donn li fason pou provide consent, me anba ou pa'nn dir li lekel ki pou donn li fason pou retir son consent. Mo pou dir ou, i self-implicative sa, akoz data controller ki kontrole. So, i son responsabilite pou li fer sir i met bann provizion mekanik, kan manier pou fer. Ok, sa lexplikasion panel. Onorab Hoareau, nou kontigne. Mersi, Mr Chair. Nou kontigne avek subsection 8. Deziem laliny, after the word "anytime", nou met "in a manner prescribed". Apre nou al lor 9, premie laliny, after the word "of", nou insert "a data subject's consent", apostrophe S avek "subject". 10, deziem laliny, after the word "for", nou met "the giving of consent". Nou al lor 11, trwaziem laliny, nou retir after the word "beyond", nou tir "that", nou met "what is". 12, after the word "processing of", nou met "the data". 13, nou napa nanye lor la. E nou al lor paz 19. 19, nou lor sub 4. "The minister may make regulations", not "issue additional regulations", "may make regulations". Nou ena enn ti fot ankor lor data minimization, just after that. So, nou pe tir Z, nou pe met S dan sa mo. Nou al Yeah, ok. Komanter, Onorab Georges. Mersi, Mr Chair. Mo pa ti anvi retard travay Lasanble, me etandone ki nou pe sanz Z pou met S partou, kekfwa nou ti devret fer li dan clause 16 osi, kot sa trwaziem mo, "anonymized", i ena enn Z, li osi ti devret ena enn S. Mersi. Accepted. Ok. Bon, nou kontigne lor paz 20. Clause 19, i dir, "data subjects", subjects i pran enn small s, "shall have the right to", inn gagn include la, after the word "shall", "have the right to". E answit nou al lor 20, 21, e after the word "personal", nou retir sa mo "information" e nou met "data" pou kit li konsistan. After 21, nou vinn 22. So, sa enn renumbering, e nou retir sa "to" apre sa paragraf. Kontigne, 3. "The minister may make regulations" ankor, nou retir sa de mo, "issue additional". "Relating to" osi gagn tire after the words "regulations". E after the word "setting", nou retir "to" ankor. Nou kontigne lor 21(2). One second, yes, Onorab Pillay. Zis relir sa clause mannyer pou ete ek sanzman ki ou'nn propoze. Is it clause 3? Yeah, 23 la. 3. Ek bann sanzman ki ou'nn propoze. "The minister may make regulations setting specific security standards that need to be adhered to under this section." Wi, setting. Yes. Yes. Okay. Okay. Carry on. So nou al lor 21(2). Trwaziem laliny, after the word "privacy", nou retir "by", e vinn, nou met "through". E nou al lor paz 21. So 21, parey mo ti'n anonse lor komansman, apre, la nou vwar apre 21, i vinn 23. So, i ena enn renumbering pou fer, so 23 i devret vinn 22. Nou kontigne anba subsection 22(2)(a), prezan. Katriem laliny, after the word "under", nou retir "that", e nou fer subsection 1 in bracket. Kontigne lor paz 22, prezan. 22, subsection F. Deziem laliny, ankor "defence", nou retir sa S dan "defence" e nou ranplas li par enn C. Apre sa mo request lo deziem laliny. So nou koumans trwaziem laliny avek for. Sorry, nou retir sa mo for ki koumans trwaziem laliny. Nou al aprezan lo data related to minors. So sa mo children inn gagn retire, nou met li minors. So sa 23, sa 24 i vinn 23, parey mo ti pe explike, sa renumbering i kontigne. E nou al aprezan lo paz 23. One second, ou le, yes, Onorab Pillay? Mersi, Mr Chairman. Mo ti a kontan at least savwar si mo kapab gagn larepons ek panel. So nou'nn dir pou dir sa dimoun i appeal tou desizion ki nou pran, right? E nou pe koz data related to minors la, right? So, en dimoun ki'n process data to minors, ki'n process sa data oubien fer infringement regarding data to minors, nou pe koz zanfan la. E pei pe dir pe strengthen son kad regilatwar ki deal avek bann krim ki konsern labi zanfan, etsetera. Sa boug, ou bezwen kriy li pou fer linvestigasion. So, i ok pou li al appeal, pou li pa vinn kot ou pou fer linvestigasion. Non, be samem sa ki mo pe fer ou konpran. Mon pwin ek ou sete ou ti devret stick to determinasion zeneral ki sa komisyon fer parey Planning Authority, apre ou annan appeals process. Be la regarding minors, ou pou annan mem problem. So what's gonna happen dan sa ka, sa case ki involve a minor, pou indefinitely go on appeal and after appeal? That's my concern ki annan. Nou pa pe kree mezir pou ki annan en aksion ki kapab gagn pran par sa komisyon. Napa ledan ditou, basically. Panel, I'm sorry, mo pa'nn tou, VP? Msye Chair, mo krwar, parey mo ti dir taler, nou gagn gide par sa ki Attorney General i dir. Sa bann provizion i existe dan lezot lalwa. E sa dimoun i ena drwa fer enn appeal. E si gagn en stay, then kiksoz i mars dapre sa. E mo pa war ki data protection pa pe protez en minor oubien nou pe fer kiksoz diferan. Li pe rod lafason linformasion konsernan sa minor i gagn trete, se tou. Pa lafason tret en minor. Mersi. Onorab Georges, enn ti moman, ou kapab met ou lame anba, mo ekoute Onorab Andre. Mr Chair, letan mo pe ekout lintervansion, mo santi kekfwa nou pa pe lir bien pou nou kapab gagn konpran. Pou la dir, "No person shall process the personal data of a child below the age of 18 unless consent is given by the child's parent or legal guardian." So, sa proteksion, i la li, i mete dan lalwa. Prezan si enn dimoun i kas sa, i vinn enn lot issue ki kapab gagn pran, pa neseserman anba sa lalwa, i kapab gagn pran direkteman ki enn dimoun in infringe drwa enn zanfan. So, mo krwar drwa rapel i toultan la dan tou kontex, e se sa ki nou dir, annou prezerv drwa bann individi pou nou kapab bouz devan e war. So, mo santi lalwa i kler, anefe pou mwa i kler, i vreman, vreman kler, ki mo krwar nou devret bouze pou nou war bann lerer ki annan, pou nou kapab aranze, pou nou kapab fer sir ki nou gagn lalwa ki solid, kosto, pou nou kapab bouz devan. Mersi. Ok. Onorab Georges, ki ti ou pwin? Yes, very briefly, Mr Chair. Mo anvi dir avek Lasanble ki mo konpran sa ki Onorab Leader Lopozision pe dir. Me malerezman napa, there's no way around it dan enn demokrasi. E mo pe regard lartik 125, mo ti konstitision, ki depi bomatin mo pe servi enn bonpe. Si enn drwa dapel, parey mo ti dir taler, i kapab gagn donnen par enn lalwa, e i dir, "Such other original, appellate or other jurisdiction as may be conferred upon it by an act." Se sa ki nou pe fer la, enn act pe donn Supreme Court enn appellate jurisdiction. Me si nou tir sa, si nou tire, si dizon nou tir tou sa la, pou bann rezon ki Onorab Leader Lopozision pe fer sorti, nou pou still tom anba 125 Konstitision, C, supervisory jurisdiction. Lakour, dan tou ka, En dimoun ki pa kontan en desizion ki gagn pran par en lotorite, i pran drwa judicial review pou al devan lakour in any event. Alor, mem si nou tir tou sa bann drwa dapel, the position doesn't change. I pou still annan en drwa pou al devan Lakour Siprem, Supreme Court, anba en judicial review, pou demann review sa desizion sa lotorite. So we're back to square one. Mersi. Yes. Mr Chairman, mon konpran tre bien sa. Mon pa kont en drwa lapel, drwa dapel. Mon issue se ki, ki mannyer nou'nn set sa lalwa, mem within son investigative process, ou pe donn sa dimoun pou fer en appeal. Mon pwin avek sa panel pou li sey konpran. Retir the right of appeal within your investigative process pou ou kapav investigate. Ou'nn dir mem pou compel sa dimoun, sa dimoun ena drwa al appeal devan Supreme Court pou li pa vinn kot ou. That's the point that I'm making to you. Lider Zafer Gouvernman konfirme pou dir mem si sa dimoun pa anvi vinn kot ou, li pa anvi donn ou linformasion, li al appeal devan Supreme Court. Sa ki mo pe dir ek ou, les ou kapav investigate, les ou kapav fer li vini. Prezan ou pran ou desizion, e si li pa dakor ek ou desizion, then i appeal. Be ki mannyer nou'nn met appeal, Mr Chairman, mo pe inplor ou, nou'nn met li at every step ki sa komisyon pe fer son travay. And that's where the danger is. Me, ok, Onorab Pillay. Mwa, mo pa pou pran en pozision ant sa de, si i devret annan en appeal, si pa devret annan en appeal. Mwa, mo sel pozision, se ki i annan en formil la ki kler. E panel inn dir sa i dan zot lintansion, e Onorab Georges, li son argiman, se ki sa i gagn siporte par lezot lalwa. So, mwa, mo pa pe al rod reekrir sa lalwa, mwa. Nou pa pe kestionn sa ki annan la, nou pe zis propoz en lot keksoz, en lot formil. So, let's accept what there is here and move on, please. Thank you. Mersi, Mr Chair. Nou aprezan lo 26(3), kot nou koumans avek "a data controller", nou retir "the". 26(4), nou retir "as specified under subsection 3, the", apre nou koumans avek "Information" avek en capital I. After the word "Information" required under this part to be provided. Nou al lor subsection 26(6). Deziem laliny, after the word "enable", nou tir "their", nou met "its". 7(a), after the word "controller" in second line, nou retir "confirm", nou met "to confirm". Nou al lor paz 24, subsection 10, premie laliny, after the word "subject", nou met "to exercise". E nou al lor paz 25. Onorab, paz 25, apepre lamwatie sa ki nou ena pou fer lor sa Bill. I pe al lor 5 er edmi. So, mo pe propoze ki nou aret la pou ozordi e nou a kontigne avek committee stage lor sa Bill demin. Tre bien, Msye Speaker, mo segond ou. Thank you. Mo krwar petet li a permet nou focus enpe pli bien e anmemtan, si nou ena letan, nou kapav repas lor bann amannman ki'nn gagn propoze. Koumsa nou kapav enpe pli kler lor sa ki nou fer demin. Nou a pas dan staz Lasanble pou nou adjourn. Mo remersie panel, Vis-Prezidan ek so bann zofisie pou zot partisipasion e mo remersie osi bann manm pou zot kontribision. Nou ava adjourn e nou a kontigne demin matin 9 er. Mersi. Adjourn.